Arglwydd da, cynorthwya ni ar ddechrau cyfnod y Grawys i nesu at ti, fel ein bod yn gallu canolbwyntio arna ti, mwyn i ni allu dy wir addoli. Fe gofiwn i'r Iesu ei hun weddio ac yn prydio. Disgyblaeth i'n unnau, disgyblaeth ysbrydol mwyn creu perthynas agos ath y di. Boed i gyfnod y Grawys fod yn gyfnod lle rydym yn archwilio ein calonnau, fel bod modd i ni ddangos tosturi tuag at anghenion eraill. Boed yr eraill yna fod yn aelodau ein teulu, cyfeillion, anghenion ein cymuned, ein gwlad a'n byd. Maddau i ni o Dduw, nad yw'r awch yn o'n bob amser i gyflawni dy wyllus di. A hynny yw i estyn allan fel gwnaeth y Samariad gynt. Maddau ni am ein diffyg hyder i ymddiried yno ti, fel bod modd i ni fod yn lais i rai hynny sydd heb lais. Cyffeswn bod arnom ofn. Arwain ni fod yn bobl sy'n gweithredu yn dy enw di ac enw dy fab Iesu Grist. Ofnwn codi ein llais dros gyfiawnder a heddwch. Helpa ni weld angen eraill, a fod yn barod i gyd gerdded â hwy, ac i ddangos dy gariad iddynt yn ein gweithredoedd o ras. Boed i'r wythnosau yma sydd yn arwain i at ddydd Gwener y Groglith, a gobaith yr atgyfodiad, i atgoffa ni o bwy ydym, a sut yr wyt ti yn ein caru, ac wedi ein creu i fod yn ddilynwyr i ti. Cynorthwyo ni ddefnyddio'r amser yma i gadw ein llygaid arna ti a thogoniant. Gad ni weld o'r newydd dy ddaioni tuag atom, a gad ni brofi dyfnder dy gariad tuag atom. Boed ni brofi y boen a ddioddefais trosom, a llawenhau dy fod wedi concro angau ei hun ac wedi codi i fywyd newydd. Helpa ni ddod i thadnabod yn well ac i ddefnyddio cyfnod yma nid o reidrwydd i ymwrthod a phethau'n unig, ond i ogoneddu dy enw yn ystod y cyfnod yma. Boed i'n gweithredoedd adlewyrchu yr hyn sydd yn ein calon. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist. Amen.